Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Felis atardi, nos ta live riba e plataformanan di tanto Facebook como YouTube di Biblioteca Nacional Kòrsou Frank Martinus Arion. I awe tardi otro entrevista ku outor awe nos a skohe pa nos tin entrevista ku señor Dennis Rafael. Dennis, felis atardi. Felis atardi Johnny i danki pa e oportunidat aki pa ta den e entrevista aki huntu ku Biblioteka Nashonal Kòrsou. Sigur, sigur, sigur. E promé pregunta ku nos ta hasi na tur nos outornan, ken ta Dennis Rafael? Bon, mira aki, e pregunta ei ta masha, masha bon mes, bo sa. Pasobra hopi be bo ta puntra hende ken e ta, e ta bisa su nòmber ku su kosnan. Mi ta bisa un hende ku ta masha agradesido ku e ta tin oportunidat di a nase. Esei ta Dennis. Anto ku den e oportunidat ku mi ta tin pa mi a nase, pa mi por ta den e mundu aki, anto ta na Kòrsou, papiando mi idioma, mi a, Dennis a Lanta simpel den un kas humilde, pero teniendo kuenta for di mucha chikitu via di disko. Antes ta tin e long play nan ei, nos ta tin diskonan, anto mi ta mucha chikitu, menos ku un aña, diskonan tabata na hulandes, pero pa straño ku ta parse, mi tabata konta komprondé tur e kuentanan. Pa chikí ku mi ta ta mucha chikitu, tin ora blo sunu òf otro bebe ku bruki dilanti di e tokadisko ei, anto mi ta skucha tur kos. Anto despues segun ku mi a krese mi tabata konta e kuentanan bèk, manera Hans en Grietje, Sneeuwwitje, bo sa e tipo e Klein Duimpje, noem maar op, esun de Gelaarde Kat, Tur e kuentanan mi tabata tende nan i despues mi ta konta nan. Despues mi tata ta konta kuenta, prinsipalmente kosnan di historia. Anto ami fei mucha, mi ta den wèlperij, mi ta bai tende historianan, bai konta nan, bai konta e muchanan. Ke mi tabata konta, mi semper mi ta gusta konta kuenta. Na skol, pa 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 opstel mi tabata stima e kos ei pasobra mi imaginashon komo a desaroyá fen chikitu tabata sali. Pero despues m'a laga e koi para un tempu pero tabata manifestá ki ora mi ta duna lès. Mi ta duna lès na na zondagschool, mi tabata duna lès esei anto semper mi ta haña ilustrashon na na konta mi e kos aki anto tambe na hubentud setenta by the way mi tabata haña ilustrashonnan ku kuentanan. Anto asina mi ta ilustrá mi kuentanan, anto asina mi ta bai kuenta kuenta, anto despues mi a kuminsá konta kuenta, no pa Biblioteka Nashonal di Kòrsou, mi tabata konta kuenta pa bib, Biblioteka di Boneiru. Mi ta bai te Boneiru bai konta kuenta. Anto na Boneiru eigenlijk mi por bisa mi a kuminsá, òf eigenlijk ma bo mira, mi a kuminsá ku mas den grandi ku kontamento di kuenta ora ku Roy Colastica a topa ku mi anto kel a bisa mi bon mi ta tende bo ta konta kuenta pero ta di ke e kuentanan ei ta mi di kuné di mi e di ku mi ta kua ta bo buki mi di kuné mi no tin niun buki tur mi kuentanan ta aki ku aki i ta te ora mi ta haña nan anto e di ku mi bo ka hasi mi fabor bai kuminsá skibi e konai anto asina ei m'a kuminsá skirbi anto e ora ei m'a skibi mi promé buki Ku ta un buki ku mi tin mi a kuminsá skibi fei aña diesnuebe ochenta i dos. Kon yama e buki aki? Dennis, abo ta outor pero tambe kuentista. Ke men di bo ta gusta konta kuenta. Mi ta gusta konta kuenta, mi a tende di mi welanan, di mi tantanan, mi tata, osea e cosa den e eigenlijk den mi famianan nan ta konta kuenta anto Esei mi tambe a kohe. Anto tin diferente di nan. Fei chikito ta hendenan ku ta aktua no. Segun mi ta konta kuenta bo ta mira nan ta aktua tambe e kuentanan. Mi ey mi tabata haña koe leuk. Anto asina mi tambe a bira un mi ta un semi aktor tambe. Mi tambe a yega presenta varios varios bia ku mi mes obranan tambe ke men anto. Esei. Kua ta e promé obra? E promé obra. E promé obra ta Huicio di Sanger, ta loke mi tin den mi man aki, laga mi pone den mei mei. Nos tambe tin e. Ah, ok, great. Esei ta mi promé obra ku mi a skibi ora ku Roy a duna mi opdracht bai kuminsá skibi awor. Ma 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 siguié, bo sa a pie de la letra, volg opdracht bai bek mi hotel, despues di e konta na skol bai bek kuminsá skibi. Anto m'a skibi m'a skibi historia aki den un bia, pasobra dor ku mi ta tene kaba m'a a skibié su m'a dramatis'é tempu den West End, den Cine Rio, Anto m'a kohe parti parti anto yori m'a ampli'é. Anto bo sa pa kua e kuenta aki a kuminsá? Simplemente riba un pregunta. Am tio, paso e muchanan ta yama mi tio Dennis no. Tio, ohochi no, nan tur ta mesko? Oh, e e, m'a yami ku un pregunta, dadam. Ken ta ohochi ku mi konosé? Mi tata. Mi tata ku su pia Ora mi tata ta chikitu, bo mira su potret, ta e ruman ochi di dje. Na grandi ta nèt kontrali. Ke bento semper ta tin un flaku, un gordo, dik en dun. Pero ora ku bo wak potret, esun tabata esun anto e otro ta na kambia. Pero tabata duidelik seka nan. Mi kasá tambe ta ochi. E ta chikitu, anto su piochi ta hòmber. Asina grandi, mi kasá ta koló kla, su piochi ta koló koló skur. Anto asina ke bento esun ta ta gusta laga bisa hopi ekstrovert, esun ta introvert. Esun ta gusta no ta gusta papia mashá, no ta gusta sali. Anto esun ta nèt kontrali, konstantemente ta den publisidat, publisidat. Anto asina. Anto anto riba e pregunta e a nase e obra Huicio di Sanger. E obra ora ku mi a mi ta konta bo sa e riba e pregunta bèrdat ku mi a hasi ta e segun ku bo ta skibi e kuenta ta desaroyá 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 anto e ora ei mi a yega un momento dado ku hey e ochinan ta idéntiko anto mi kier a mustra no un a kue un richting robes ku a bira manera un kriminal, anto esun a bira un hues. Esei mi a splika bo dja fei diesnuebe ochenta i dos. Anto einan e ta drai, anto ta p'esei huisio di sanger, un huisio entre dos ruman, ohochi. Ke esun hues, esun abogado, esun un hende ku un ku nan a nan a akus'é, ta un sospechoso di un kaso kriminal. No komprendé? Anto nos tin mas obra, naturalmente. Nos tin, por ehèmpel, Den man di e stuurman. Ho, ho. Konta nos kòrtiku asina algu di e buki ei. Sí. Den man di stuurman ta un Cuenta cu a nace pa loke cu ta pasando rond den nos comunidad, cu bo ta mira hopi mucha lanta di bon famia, tog tin un cu ta desvia, anto ora e desvia e ta bay biba un bida parotin, anto den e caso aki e mucha homber aki a coge cen di su tawela, di su tata, di su ya coge herencia, bo sa manera e yu perdi? El a hasi tur loke ta manera yu p'e di, anto el a babai bai ku pasobra el a mira muchu hende bunita, el a tende Colombia ta yen muchu hende bunita, el a bai ku unu ku a yud'é pa kuida su yu. Ora su kasá tabata malu, e hòmber a bau a bula bai, e kos a kous'é ku el a keda 30 aña di kastigu riba Colombia. Anto ora mi a skibi e obra ei, mi a bai Colombia ocho bia den un aña. Bai hasi análisis, bai studia e e barionan, bai finka, bai boi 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 brug kaminda e gaña ta biba. Mi a sinta huntu ku e indigentenan, bo sa, pa mi por a haña e kurason, e sintimentu kon e nan ke ta sufri, kuantu kos nan ta pasa den. Anto esei a pone komo mi a skibi e buki aki. Anto e buki aki mi no a promote mashá tampoko. Ok. Despues, ta despues a bin Kompa Nancy ta bibu? No, Kompa Promé Nancy ke ta esei? bibu tabata promé ku Den Man di Stuurman. E ta di dos buki ku mi a skibi. Ah, ok. Sí, e ora Sí. Kompa Nancy ta bibu. Kiko bo kere, kiko ta e liña grandi, den liña grandi loke bo kere trese dilanti? Ok, Kompa Nancy ta bibu, manera bo ta mira e ta baul di kuentanan pa mucha, e ta un kombinashon, un kompilashon di òf un kolekshon di kuentanan di Nancy, original, ku mi mes a skibi, Tin un ku di un amigu awe ke en pas deskanse ku ta Tavio Santiago di Boneiru, ku ta doño di The Hope anto ku diferente kos na Boneiru. Anto e homber aki a skibi un kuenta, anto e ta number dies den e buki. Anto ma bo sa, anto einan mi di bo sa kopo Nancy e homber ki a skibi e kos aki el a publik'é den korant na aña diesnuebe 34. Ora el a publiká e kos mi di, ey, 1934, ora ke e Nancy mester a muri amo. Despues mi di, no, Nancy muri. Nancy ta bibu. Pasobra ate ta biba den mi, ata mi por konta su kuentanan, anto kuenta ku nuente no konta anteriormente, dus Nancy no ta morto. Nancy ta bibu. Anto e ta bibu den dos forma di mir'é, no? Masha bibu tambe. Ah, e ta bibu tambe. E ta wise. Oh, E ta wise djaka. guy. Eh. Manera, Hopi manera bo. promé kuenta, por ehèmpel, eh, de great ku mi por splika esei. Nancy a bira djaka. E kos ei a kuminsá ku mi wela, tempu mi ta mucha, mi wela bisa, mira ki mucha? Tur mucha ku gaña ta bira djaka. Anto ora ku mi papia un kos, mi wela ta bisa, bai gaña baka. Eh, bai gaña baka ta ken ta baka? Ya, anto e kos a keda semper den mi mente, tur mucha ku gaña ta bira djaka. Anto bai gaña baka. Awel, de e kuenta ei, ta e kuenta ku mas gusta tambe pa kolmo den e buki. Anto e ta promé kuenta, e promé kuenta i mas gusta di tur mucha. Ok. Tremendo, tremendo. Laga mi puntra hasi e pregunta aki. Den liña grandi, kua ta bo mensahe prinsipal ku bo ke trese den loke bo ta skibi? Mi mensahe prinsipal den tur e bukinan aki ta ku maske kon i den ki kondishon bo bida ta, semper tin un kaminda di eskape, semper tin un solushon. Anto e solushon ei mi ta trese ku den mi mensahenan bo ta mira duidelik ku tur ta referí bèk na nos Kreador ku te a krea mi, te sa mihó pa mi, ta su mandamentunan, su kos ta mi di ku sigui. Mi ta skibi novela plain, puru, legítimo, pero tur tin un mensahe. Mi kuentanan di Nancy tambe kon bo tin ku komportá, manera esun no gaña, Nancy ta nek tempu. Epa, kuidou bo si pasobra e por tin konsekuensha pa hopi tempu largu. Bo komprende? E adivinadó, e nan ta gusta adiviná kos kaba nan ta papia un koi kèns hende kere ku ta koi bèrdat. Bo komprende? Otro be Nancy ke bira rei. E koi Miami ku hende ku ki ora ku bo papia algu e ta koe bo palabra, e ta koe bo idea, bai papia manera komo si fuera e ta di dje ta. A tuma tran kuenta rònt di dje, Nancy ke bira rei. Anto asina ei, m'a traha mi kuenta. Pasobra Nancy eigenlijk ta representá nos pueblo, e pueblo oriundo di Afrika. Ya, anto shon a rei ta representá un gobièrnu. Bo tin Cha Tiger ku tur esei, ta tur ta pa yuda komplementá e kuenta. Anto m'a usa mesun sistema, m'a usa mesun estilo pa mi konta kuentanan di Nanzi moderno, aktual. Wow. Bon, papiando di aktual, no masha dia pasá nos a tende di e buki nobo ku a a sali. Ta kon yama e buki aki? E buki ei ta Riba e Olanan Skur. Esei mi por bisa ku e buki ei ta mi buki. E buki ku mi ta yam'é mi buki di oro. E buki aki mi a kuminsá skibi eigenlijk un te sa ke ta e promé, sa ke ta esun ku mi a kuminsá skibi. Mi a kuminsá skibi un un buki ku ami si no ta muri. Esei e buki original. Despues mi a laga algun hende lesa nan skibi kos despues mi di no, Ota koi mi ta nan ta komprende otro kos. E loke nan ta komprende ku tin e problemanan den bida te si mi ke pa nan komprende. Anto e problemanan den bida ta olanan skur. Anto yori m'a kambia e e e e e historia anto m'a sigui den e direkshon aki. Pero e historia original te ainda ku mi tin ku kaba skibi. Anto un tambe despues tambe ta bini ku ta dan dan dansa pa wes. Dansa pe wes. Ok. Esei ta bin ainda. Anto mi ta bibu. E otro tambe ta. Ke dos ta mi ta skibiendo riba nan. Ok, awor un pregunta ku mi ta imaginá mi ku tur hende lo ke sa, Dennis bo a skohe pa skibi pa mucha. Mi a skibi, mi a skibi hopi kuenta, ku mi tin awor kuenta kuenta pendiente pa wòrdu publiká. Pero ègt bèrdat, sinseramente mi ta stima mucha, mi a hasi hopi kos pa mucha, pero mi ta mas dirigí riba hubentut, riba hóbennan, hubentut. E muchanan mi tin kuenta pa mucha si. Manera Nanzi, mi tin Pikiño, mi tin diferente figura pa pa mucha. Mi tin Biblito. Kemento diferente figuranan ku ta tin diferente parti ku ta toka nan mes. Anto kada un tin nan propio karakterístika. Pero mi ta focus riba hopi riba hubentut i hende grandi. Manera tin hende grandi, hende di 90 aña ku ta stima mi bukinan. Dennis, bo no skibi nada otro, bo no skibi nada nobo. Anto nan ta lesa, anto nan ta duna mi, bo sa, feedback. Ora mi haña feedback, mi sa, ey, e buki aki kaba, mi tin ku drecha akinan, mi tin ku drecha einan. Manera riba ola skur. Wuu! El a bira mas kòrtiku ku tur pasobra mi a kita shete kapítulo for dje. Mi a kita, mi a delete shete kapítulo for Dikon? dje. Dikon? Pasobra e buki, bo sa, bo sa manera bo ta kushiná. Anto tin ora bo ta kushiná ku anto bo bo kier sa ku tal ingrediente ta duna e e kohe un smak. Mi ta duna un ehèmpel. Mi ta traha dor di ponche krema. Mi ta traha ocho sabor di ponche krema. Mi ta traha seis sabor di punch. Ya? Pa mi por a traha nan, mi ta pruf, mm, te cosa ki mi ta basha afó kuminsá di nobo. Anto asina e machi ku buki tambe. Delete shete kapítulo kuminsá di nobo. Shete kapítulo ta manera hopi hende nan nan bukinan ta yega ni na e kantidat di página ku mi bisa bo den shete kapítulo ei. Por sierto, mester bisa ku e buki aki ta optenibel na Biblioteka Nashonal Kòrsou, Frank Sigur. Martinez Arion, i tambe Sí. otro bukinan di mes di Dennis. Sí, Dennis tur ta tur Rafael, tenan. sí, un men si bo tin, nan, no, promé ku nos bai na e mensahe final, nan mi hasi e Aha. pregunta aki. Kua ta e buki faborito di Dennis Rafael di tur tempu? Bo sa, mi a lesa hopi di, ya, mi a lesa Frank Martinez Arion, mi a lesa Pierre Lauffer, aunke a lesa no papia mes, mi ke sa ta tur kuenta di dje, mi sa, pasobra mi ta konta nan tambe. Mi tin Tip Marug, Colado Bro, tur ta bukinan ku mi a lesa. Kua ta mi favorito? Mi tin ku bisa bo ku mi ta gusta e style di Pierre Lauffer. Su style di skibi, e ta skibi kompakto, pero hopi kla, ku mensahenan hopi profundo ku hopi bes nos ta mira ku nan komo simplemente fantasin, un fantasia, pero fo'i tur mi ta sa ku mensahe, anto mensahenan bon. Ke men to Ok. ku puntra mi favorito, mi ta bisa Pierre Lauffer. Ok. E ta mi autor. Mi ta bisa un cuenta particular, aunque Pero, ma mi ta ma gusta para un pinga un mundo, pero esei ma conté, ma usé pa ora cu mi ta duna les di computer e nan tik e coi pa mi pa nan pa mi saca nan fout, tur nan fout na fo. E ta bon. Awor, eh, ya, bo mester na tur comienzo tin un final tambe. Caba? Anto, nos ta yega den parti eh, culminante, caminda nos ke pidi eh, Dennis Rafael pa e por tin duna nos pueblo, esnan ku ta sigui nos live awe tardi, duna nos eh, e pueblo ei kiko ta bo mensahe ku bo ke laga, ku bo ke sigur sigur pa tur hende sa i i tende di abo? Wak, e kos pa mi prinsipal ku mi ke pa tur hende sa, lesa. E di dos ta bolbe lesa. E di tres ta lesa atrobe. Kambia anto, mi mensahe ta, Shonnan, ta ku lesamentu ta e kos ku ta hasi un hende sabí. Lesamentu ta e kos ku ta pone bo biaha sintá na bo stul. I lesamentu ta e kos ku ta laga bo ku bo no ta keda, bo sa, manera un bubè ta blo baba manera Bobby. Bo komprendé? Kaminda anto lesa. Lesa ta habri bo mente. Lesa ta evitá ku bo ta bai hasi kos robes den bo bida. Lesamentu ta duna bo direkshon den bo bida. Lesamentu ta pone bo deskubrí kosnan ku bo no tabata konosé. Lesa i bolbe lesa. Esei ta mi mensahe i ta mi mensahe lo keda sigui te dia ku mi por lesa mes. Ok, Manera mas mi ta mas bisa un kos, manera, aha. sorry pa final, manera por ehèmpel Beibel, ku un hende pi puntra mi, Dennis, bo a lesa Beibel? Hopi hende bisa, mi a lesa koi, mi a lesa koi, mi a lesa koi. Mi ta bisa, sorry, e kos ku bo lesa ei por ta, amo a lesa Beibel diesocho bia, kaf pa kaf. Si abo a les'é un bia, mi ta gosa. E kos ku bo a bisa si bai wak ku bo ta haña di nobo den dje. Mi ta lesa E ta bon. hopi, mi ta lesa hopi, m'a lesa religion hindú, e kosnan filosófiko, e kos tópikonan ku mi ta stima masha hopi mes. Filosófiko, polítiko, ku tur kos ta mi áreanan ku mi ta stima, históriko mi ta stima. Pero mi ta focus riba mi ke mira nan tur apliká den bida, den nos realidat. No papia sin apliká. Tremendo, Loke ku tremendo. bo siña, loke ku bo sa, pasobra mi tin e prinsipio aki ku mi ta bisa siña. Lesamentu ta duna bo konosementu. Konosementu ta duna bo sabiduria. Pero sabiduria ta e konosementu ku bo haña pone den práktika awor. Korekto. Esei ta sabiduria. Bunita, bunita. Ba, uh, na mi sera ku un anekdota. Uh, awor, nos tabata papia offline, anto eh, mi ta tene un gai, un gai ta kanta, mi di, bon, awo, awo a tardi ki un gai ta kanta, e gai ki ta mane kos ku ela ta tempu a neke pasobra eh, weer ta sera, anto Dennis di, no, Un ta e weer aneke, ta e aneke weer. Ah, sí. Esei ta e, e kuenta number dos de e buki di Kompa Nanzi. Kaminda Nanzi a nek tempu. Anto den nekment di tempu ku Nanzi hasi, el a kousa ku ta toko a brua. Kuasa mi gainan ta kanta mardugá, nan ta kanta mei, nan ta kanta tardi, nan ta kanta tur ora. Ok, Dennis, Anto, masha masha danki. Éxito ku bo demas obranan i nos ta topa bek. Sigur, sigur. Danki p'e Tur kos bon. oportunidat ku mi por kompartí ku nos pueblo i nos oyentenan i nos videntenan. Tur Thank kos you. bon. Sa bo tambe. Tur kos bon.